Phatsan tu chu ilakatungin zalen tirla alakatungin izalenang. Phatsan awanga thinlung natna thuk tak nein omma la phatsan tuin atsan tak za omna ineyasin. Phatsana omte hinama se an hlutna hriat chuin a om le thin. Phatsan initro trapazakin imit tui luangma se thinlung dikpua I hmangai na pek chuang kha midik tak lakatangin iladong veang. Phatsan tu chu mit hartongin anuya phatsana om chu thinlung na ina trap ye ina na tuam damin ala omanga phatsan tu hmuwa inui hmel ala par chuakang chuti huna chun mo I hlutna aron hre chuak ve tonga I hmangai na hlut zia chutin a indom ve to ang malam pan la pen khatte te in natna ram chu I hlat zelanga natna dang paldan izir thiam to ang